Kirik-kirik laut Merops Filipinus. Habitat kirik-kirik laut pada daerah terbuka dekat dengan perairan, persawahan, rawa, atau hutan bakau. Kirik-kirik laut dapat ditemukan hingga ketinggian 1.200 meter di atas permukaan laut. Makanan utamanya adalah lebah, kumbang, capung, dan belalang. Mengutip Everbirds, setelah perkawinan burung kirik-kirik membuat sarangnya pada tebing berpasir, tidak di dahan pohon seperti jenis burung lainnya. Burung kirik-kirik betina memakan cangkang siput dan pasir untuk menghasilkan telur yang kokoh.